Bismillahirrahmanirrahim. Di sini kalangan kaniu kakampungan. Ya jarati kisah sapantun kata-kata ya. Bang marayau kabasarung ugun maka sosai ya. Ahon salat kalangan lusa atay liman luso sa usog tinusay buhok pangkatan tauluuk anak tunggal hambuuk in kasusahan karo kinusog urup jim babay urup sin patiang ginaglain nag-eskwela nutride bang waira karaibalin babae si mambung kay mo ako magulong ay ikaw magkasusan tunggal kau kalasakan bang magdolin tukon dita kau kapindakan nagtunang tiyahunan silahang kalungan bang pa-school inusuglan dua tulin pikilan mabuntul pagkaklasing naabot nagbekisyon inusog tumulak daing hasug pasitang kain maksud tumulak pasitang kaya babae naglakay asal bukto sa natay in panaw makalugay dayang mamaida ko magbekisyon ako bisan unuhin susa ko magusa ako yan babae sa mambang tumulak na kaulawang baran ko makaulong sa rinadayang ko in panawilan jal ko bang marayaw sukod ko makabalik dako in babae mo tas nasakaw nagkumpos di ako makatatas bang kita rayang nagbubutas sinusog si mambung na dayang ko sa rina mo sadya tumtumain janji nakauna ayaw tuod lupa hatay mo bukuhon baguton mo putahon sambil labayan tahon in kasi magdoron di takaw kasandalan bang mabutas lugayan malaingkan sa balan bang panaumulan jalan pagabot adlaw akad nagjanji panagidjoy janji pantun nagwaad sambil paliang lakad pakamatay magagaid pagabot adlaw isnan in pikilan dayang matulin usok nang lakin-lakin day ngasug naglain hidayang hikabin pagadlaw sa lasay lumaus na in ganta in kanaog palupa na makpakin lukay makalayo na hula malahang na magkitay kasakat patamarawi daling naguundaw luha din na maghulaw dahing sendum pamaadlaw tamaraw maglalayo naglilingioto in luha dayang nagtuto dagipun kako pagdatong pajambatan kapal na insakatan ako manglawitan
Baran kaya segpetanin babae miurul pajambatan limunsul mamanis pandaki sul susah din na mabuntu susah din na mabensul yang kasakat pakapal tamol wailapal naputali inakal Sulatamun diukay pagkasulat yabuk lima amun yabut tusuk na kapan yabut in pangatud na ligo tubusam paminig pakatbid pa ubusam paminig mga anak mo an sindukuyan. pakatbid ba ubusam paminoy pakapal paliming mekanik nagtali tula waliming makinabiyok kita dayang bang waira kangi kautong sintay tayain susain pangatayan tumtumkan kabulayan sikilimajanggayan kautong sinandamyo inusog wa isayo pagtumtumon kail uhi sumping di maglayo yatong nain lubed di maop na pakat bidlualigid mangleged niya tumuntas tawidin kapal binibod piarong palaod piakat bidi maop pagkaula malinaw ing kapal piapana tom-tom kan mambayan na kanimugbos banaw pagabot pasiyase akal na balang kali angkan na naputali hidayang waire ang karatung pabungga usilisag limasin lapitad laulwa din amagulaw sibodado madlaw karatong pajambatan susah de pagukatan bisa nakalawakain yang kasakat patempel dagan way simpel bangira yang magkabangkil pamagkapilay adin peke